Nyob zoo ib tsoom pab qab txhua leej txhua tus, nyob zoo tsuas yaav sawv ntxuav hab. Hnub nuav video kuv yuav los thaam txug qab thav lab pab tib hab tsob plab caub number one update tsoom mej paub what I have researched and found and know. Ok, tam sim ua ntej kuv yuav thaam ntawd kuv xaav show mej kuv cov qhauv booster no mas kuv pub rua kuv tug brother tug qab phab mab qab pheem no mas tug no nyuam qhuav muaj ib hlis and a half xwb na. Mej saib nwg tub zoo li tom qab plaub hlis los tej hov zoo tau noj na. Ok, cov qab Tyson los yog cov qab Foster Farm puab yug yug puab pub cov qhauv booster growth hormone no ces ib hlis and a half rau ob hlis xwb ces puab yeej thawb qab tawm li os. Kev raws li kuv mus visit puab cov qab nyob tom Oklahoma hab Arkansas tshem qab puab yug tsheej nees nkaum peb plaub tsib caug phaav tug qab li mas puab pub cov growth hormone booster li peb pub no na. Ces qab ob hlis peb hlis xwb puab yeej thawb tawm li os. Yeej zoo tau noj li na. Mej saib nwg tub luj li kuv tug maum qab Temple System no ne. Ok, mej saib nwg tub luj, nwg tub luj li Temple System no ne los tseem luj dlua hab ne. Cov qab pheem no mas cov qhauv no mas, cov qhauv booster no mas luj sai heev na, yog mej pub qab pheem na. Ok, so mej saib kuv cov no kuv pub tsis luj ne, me me aiv ne. Mej saib tug no nyuam qhuav ib hlis na hab, tom qab no tsib hlis lawm, yuav mus rau hli lawm. Es nyuam qhuav luj li tom qab peb hlis zoo hu plig xwb ne. Ho tug no muaj ib hlis na hab xwb tub luj cuag li ib tug maum qab laug ne. Okay, so this is how dangerous it is. I mean, like how yog peb pub rua peb cov qab sis ncaws ces puag na. Okay, ntawd xwb kuv has mej tas peb yuav tau muab tso free range na es kom nwg exercise tag hnub tag hmo, txhua txhua hnub ne, hab nwg mus xawb kaab noj nyom hab nwg hab noj qhauv no, kom nwg ob saab ceg khov, cov nqaj khov. Okay, yog mej muab kaw mej pub cov qhauv booster no ces mej cov qab yuav tau noj xwb. Okay, kuv xaav mus qha no rua mej paub no. Okay, qhov peb cov qab pheej puag puag ces peb pub cov qhauv luj zoo los na hab peb pheej ntse qhauv rua noj, ces qab ceg tuag hab qab puag ceg na. Okay, so mej saib tug no ob hlis na hab nyuam qhuav luj zog li lub nrig xwb ne. Okay, so xaav qha update ntawd me ntsis rua mej paub. Kuv yuav xub xub mus thaam txug tsob qab phab caub no. Kuv mus nrhav tsis pum huv Facebook, YouTube mas kuv nrhav tau tug qab phab caub fej hoom es ntaus noj 130 leeb na es lab lab li tug no na. Okay, but YouTube tsis pub peb tso qab sis ncaws lawm ces kuv tsis paub tas tug phab caub hov fej hoom hov nwg ntaus li caag na. Okay, mas raws li kuv noog Thaib thaam xwb mas kuv paub lus puav Thaib mas hab kuv mus read qhov comment no mas Thaib has tas tug phab caub fej hoom no nwg ntaus li Voos Fej Hoom lub shadow cake ntawd xwb puab has muab hu ua qab phab caub Voos Fej Hoom no. Okay, li caub fej hoom no. Okay, rau qhov nwg ntaus nrawm lub no shadow cake na. Okay, but anyways yog tib tsob line xwb, tsob phab caub number one hab phab caub Voos Fej Hoom li fej hoom. Okay, tab sis tug caub fej hoom no mas lab lab li tug no, ho tug caub number one no mas nwg yog tug phab mab seb los, kom mej txhob confuse, but it's both the same line. Okay, so qha mej paub na. Okay, mas tug caub fej hoom no mas nwg ntaus mas puab has tas nwg mus tsuav nrog qaum poog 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 na, li ob peb lub npoo, plaub tsib lub npoo ua ke na, thaum nwg mus ncaws na nwg tsuav na. Okay, tab sis no mas kuv mus research tug phab caub number one nyob rau Facebook mas tug phab mab seb hov mas nwg los ua xwv pam loj caij ces nwg tuav taub hau ces nwg mam tso npoo tsuav nrog qaum poog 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 ces ib plag xwb es puab zuav kag li na. Okay, no mas tsob no, tsob no nwg ntaus exactly li phab caub number one na. Okay, Npaum cas no mas nws nto phem tshaj hab nrawm tshaj hab mob tshaj li phab caub number one los li poob grandpa los. Tus no mas kuv tsis tau pum ntau no, tus kuv tas poob nyag poob pauv clone na, ok. Tab sis tus, ho xyov kuv muab tso pais twg lawm. Tus kuv hais rau mej has tas kuv pum ncaws na, xyov tshaj pais twg lawm. Tab sis tus no tus brothers mas, ok. Nws mus ua xwb puas loj keej ntau, tsuav nyob qaum no. Tab sis tus no tus brother na, ok, tus kuv tas kuv tsis tshua nyam. Nws ntaus ib yam li poob grandpa phab caub number one na. Nws mus caij ua xwb puas loj ces nws tsis ntsab li os, nws mus caij kag, ces nws ci plaws ci plaws, nws tsuav nws caij khoo tau kag ces nws coj tua koj lub ntxhee nqaj qaum ntawm lub ntsws na. Ces ib teg ob peb teg xwb ces koj tis nthuav kag li os. Koj ob sab tis drop kag ces koj zug tag nrho li. Ok. Kuv rov qab phab caub no mas nws tsob mas tshoom bloodline no mas nws ntaus los hov, nws muaj lub ntaus special los hov no, ok, brother qab no, ok. Mas cov qab no puav leej tib cov qab Superman xwb, ntawd xwb puav muaj zug lus mus ntaus li ntawd hab puab ntaus tho tho chaw hab ncaj ncaaj chaw na, ces qab tuag zoo zoo heev li no, ok. Xyov mej pum, mej mus tom xais mej pum cov qab es puab ntaus ib teg raug lub ntsws na, es ob sab tis poob hlo na los yog lub plhu xav kag na, ces yog kuv tsob line na, ok, nws tsob phab caub no nws txhob muaj cov line ntaus los hov. Es xav qha no rau cov brother qab na, ok. Hab ntaus ib teg lub ntsws xwb na teg zug tag nrho lawm os. Tus qab mej keb tsis lug li os, lub power tsis lug li os, tus qab lub power lub zug tag nrho. Tus qab ncaws xav ncaws mus cas no tus qab ncaws tsis laib li, ok. This is what's so dangerous about kuv tsob qab phab mab Taiwan number ib li, kuv tsob qab phab caub no, ok. Qha ntawd rau mej paub, yog mej cov tau kuv cov line no mej yeej paub no, ok. Hab mej cov mej pum phoj ntaus no es phoj ntaus raug ib teg puab na, ces puab xiam xiab kag los yog teg ua nws puab xiam kag na ces puab mej keb qab tsis lug li os. Mej tus qab ces tsuas muaj tag li hov xwb, ok. So this is what's so dangerous about tsob phab caub no, ok. Xav mus qha rau mej kom mej paub xwb, ok. So cov no nws tseem ntaus haib tshaj li mas tshoom hab, ok. Li kuv has mej, kuv yug qab tau 35 xyoo no kuv yeej tseg tsis tau ib tug qab ej huv tsev li. Thaum twg kuv tso tau kiag ib tug qab ej no xwb ces poob nyag li xwb. Lub qai los poob nyag li lawm. Cov baby no los poob nyag li lawm. Ok, ces puab pauv tus clone rau kuv xwb. Cov laib cov dlaab li li has no rau kuv no, ok. Li kuv has kuv twb tsis muaj qab ne, kuv nyuam qhuav muaj thampo ib leeg xwb los poob muab nyag li hab ne, cov dlaab cov laib no na. Kuv nyuam qhuav muaj mas tshoom xwb los poob muab nyag li hab ne, cov laib cov dlaab no, ok. Puab muab kuv nyag, puab muab kuv cov qab nyag kom kuv cov qab tu noob li ne. Ces puab tseg ib tug maum los ib tug lauv tej qhov kom kuv tau lug mus tsuam puj xwb no ne, cov dlaab cov laib li li has no rau kuv na, ok. But it's okay. They going to pay on Judgment Day. I'm gonna know everything, okay? But anyways, qha ntawd rau mej paub no, ok. Li has yog mej yuav nrhav qab yug ces mej nrhav tsob qab phab caub no yug xwb, ok. Rau qhov cov no mas nws ntaus li xwb puas loj, ntaus li plucker, ntaus li mab kuaim, ok. Nws ntaus li pas kuaim hab, ok, nws ntaus li phab mab tees npauj free kick hab. Ces nws muaj all kind of style nyob rau huv no, ok. Nws muaj cov mas nkauj nthau taub hau hab, yog nws swb xees no, ok. Hab cov no mas nws tsis lug mus ua muaj es lug mus kauj khawm koj mam li tig taub hau lug ntaus. Cov no ces nws lug ncaj qha ces ntsw nkaus ntsw nkaus ntsab koj tej tis tej ne xub nklag ces ci plawg ci plawg ci plawg li. Los yog thaum nws lug mus ua muaj nws lug sib kauj ces nws lug mus kauj kag xwb ces nws ntaus kag ntaus kag li lawm, nws tsis lug mus ntsab no, ok. Los thaum nws ntsab tau koj lub taub hau ces nws tua txha nqaj qaum los tua taav los tua qhov tsu tua ceg ib ob lub nkag zoo zoo ces mej pais kawg lawm xwb, ok. So hnub puav, if yog kuv tseem laib cov no nws tav qab kuv mam li create ib qho Facebook, kuv mam li tuaj add mej saib mej puas txais kuv, kuv mam muab tso hauv Facebook rau peb saib no. Mej haj pum tas cov qab phab tsaub no nws ntaus li caag nkag tag tag no, ok. Yog cov mej tsis tau pum li, yog mej tsis tau like cov line no, ok. So this is the most famous and the most popular and the best line in the world right now, ok. Yog mej yuav nrhav qab yug ces mej nrhav tsob phab caub no yug xwb, ok. Qha no rau kuv cov brother qab paub. Mej saib kuv cov qab tas tas los no xwb, tab sis puab xav muab tus qab no pauv zoo li caag los tau lawm, puab xav muab tus qab no pauv ua qab xyaa phaus, yim phaus, cuaj phaus, qab tsib phaus, rau phaus los tau. Puab xav muab tus qab no pauv ua qab dlub, qab dlawb, qab neev ntsam, white dragon, qab thuav ntsis, qab whatever los tau tag no, ok. But usually they don't change the scale, the beak, or the comb, or the head, okay? So that's how I was able to identify my bird. Okay, they could change the style too. Okay. But txawm puab muab change no kuv saib kuv yeej paub tias kuv cov line nws ntaus li caag, okay? Because I'm the main breeder and I'm the creator. Tag nrho cov qab ace qab legend no, okay? Qha li ntawd rau mej paub. Mej yeej tso tsis tau qab ej qab Superman ib zag li no, okay? Why? Because Donald Duck locked the DNA and corrupted the ace gene. Only I can program it, and then you guys need to unlock its DNA to have an ace bird or a qaib Superman, okay? So raws li kuv paub no mas Jack hab tej thaum Donald Duck hais kom Jack ua na, kheb tau na Pac-Man, tuaj muab mej xaj dawb lawm. Zoo ib yam li puab nyag kuv tus qab Superman no ces puab muab pauv zoo li mej tug. Ces thaum mej tsis tau pum sib ncaws no ces mej xav ua caag kuv tso tau ib tug qab ej haib no na. Tab sis nws tsis yog los hov no brother qab no, ok. Yog nyob nyob mej tsa tau ib tug qab ej na, tus ntawd tsis yog tus original mej tso. Donald Duck either Superman nws tuaj muab pauv txa zoo li mej tug li, nws hais kom Pac-Man na, Jackass na, Crypto na tuaj muab pauv zoo li mej tug kom mej xav tas mej tso tau na. Ces kom create teeb meem rau mej los yog kom muaj ib hnub twg kuv tuaj pum ces kuv muab mej expose ces kom mej raug tua pov tseg na. This is how Donald Duck set you up, okay, and cause problem for you. Yog kom koj muaj ib tug qab ej puab tuaj ua teeb meem rau koj, puab tuaj yuav tuaj nyag koj cov qab, okay. Rau qhov Donald Duck hab Jack no puab sab sab phem no rau peb no, okay, puab muab mej set up no, okay. Ces mej lub hlwb tag tag mej ruam ruam ces mej tsis paub lawm ces mej xav kuv tso lawm, yog kuv tau kuv tso tau tug qab ej no, nws tsis yog na, okay. Zoo ib yam li mej xwb mas, mej xav tas mej ntsug mej tus quas puj pw muaj mej cov me nyuam, yog mej cov xiab cov phev na. Okay, kuv hais lus chob chob lus straight talk los thov sawv kawg zam txim hab, tab sis mej puav leej yog kuv cov phev cov xiab xwb na, mej yog kuv cov me nyuam xwb na. Donald Duck muab kuv collect kuv cov xiab ces muab tso into ib lub quas puj lub embryo cov me nyuam na, ces nws mam li program li mus engineer saib tus baby yuav tawm zoo li caag na. It's all by design. Everything, your attitude, the way how you look, your color, everything about you, your talent, it's all by engineered program, artificial implant, okay? That's why kuv yog mej txiv xwb na, okay? Hab cov qab no puab ua ib yam li ntawd hab na, okay? It's all artificial design, okay? Ces kuv mam li mus kov mus program rau qab xwb na, okay? So kuv xav qha no rau kuv cov brother qab kom mej paub has tas this is how they play the game and they rig the game. This is how they control the game and control you and everybody, everything in this fake world, okay? They want to program you to believe in the world that it doesn't exist, okay? Zoo ib yam li mej xav mej tau free will no, peb niaj hnub raug mus ua mej caab ua raug ua suav qhev xwb na, leej twg tsis ua mej caab ces mag tua pov tseg xwb na. Leej twg tsis ua li Donald Duck has los yog ua li Pac-Man na, has ces mag tua pov tseg xwb na, okay? Yog Donald Duck, Pac-Man has kom mej mus tua tuab neeg, mej mus nyag khoom, los mej mus mos mus dleev leej twg, mej tsis ua mej mag tua pov tseg xwb na. You guys know that, okay? So qha no rau kom mej paub how the world works, even though peb rov qab sib ncaws peb yug qab no yeej same thing, okay? Leej twg tsis ua li Donald Trump has los yog ua li Pac-Man has ces mag tua pov tseg xwb. Yog Pac-Man has kom koj muab koj tus qaib ua swb na, thaum koj mus ntaus xeev koj tsis ua ces koj mag tua pov tseg xwb. Yog Pac-Man has kom koj mus nyag qab na, Donald Trump has kom koj mus nyag lwm tus qab, koj tsis mus nyag ces koj mag tua pov tseg xwb. Okay, so you guys know that. Okay, it's all about control, design. Okay, so cov qab if yog brother qab no, okay, yog mej muaj qab ace nrov nrov ces either mej paub los tsis paub na, okay. Tab sis usually no mas cov nyob hauv cov cartel yog Donald Trump cov mej ceeb xwb mas mej txhais yuav tau cov qab Tesla, cov qab taag xwb lais tas xwb lais no xwb na, okay, cov qab ej qab Superman no xwb. Yog mej cov mej tsis paub mej xav tas mej tso tau qab ej qab Superman no ces yog Donald Trump has kom jackass tuaj muab pauv na, los yog nwg tuaj muab pauv zoo li mej tug xwb os. Ib yam li nwg nyag kuv tug no na, ces nwg tuaj muab pauv zoo li mej tug White Dragon los yog mej tug 20 G xwb os. Ces kom zoo li mej tsob qab xwb mej tsis paub na, tab sis cov quality nwg tsis yog li mej cov na. Okay, that's why thaum mej tau tug qab ej hov mej muab tso me nyuam los tsis vawj tsis tawm li na. Tsuas vawj tug ntawd xwb ua caag cov me nyuam tsis kick out na. That's the reason why. Okay, rua qhov Donald Trump muab cov gene hab cov DNA corrupt muab lock taag na. Ces txawm mej tau tug qab ej qab Superman los nwg cov phev na, cov xiab mas lock taag na. Ces thaum nwg tsuam puj los nwg cov xiab mus nkaag tod los nwg tsis kick out ace qab Superman na, okay. That's why thaum mej tau tug qab ej qab Superman mej muab tso mej tug maum haib tshaaj plawg, mej cov maum los tsis ua caag tsis repeat, tsis tawm li ntaus li leej txiv li lawm na. That's the problem, okay. Hab haus mej tau tug qab Superman no ces either Donald Duck pays you guys back because mej ua ib qho fev nwg them se ces nwg them li hov rau mej na, okay. Nwg tuaj nyag kuv cov qab ces nwg muab pauv rau mej cov, okay. Ces either mej paub los tsis paub na, okay, tab sis kuv tub qha rau mej os, yog mej tau tug qab ej qab Superman ces tsis yog mej breed na, okay. Donald Duck either nwg ua los yog nwg has Pac-Man na, kheb tau crypto tuaj muab pauv nyag kuv li no muab pauv rau mej li xwb kom mej xav tas mej tso xwb es kom muab mej set up hab ntshav teeb meem rau mej kom mej muaj tug qab hab yog puab tuaj taij mej tsis muag, yog puab tuaj nyag los mej muaj kev sib ntaus sib tua muaj teeb meem, okay. Hab muab mej set up, yog Donald Trump xav kom mej tuag ces nwg nyag kuv tug qab nwg muab pauv zoo li mej tug ces kom muaj ib leej twg kuv paub yus kuv muab mej expose ces mej mag tua pov tseg xwb, okay. This is how he kill you, okay, and this is how he set you up, okay, and sabotage you and cause problem to you, okay. So kuv xav qha qhov truth no rau kuv cov brother qab kom mej paub hauv lub nplaj teb no really works, okay. You guys know that. Naj nub no Donald Trump has kom Pac-Man has kom peb mus ua mej ceeb xwb na, leej twg tsis mus ua mej ceeb mag tua pov tseg xwb. Yog peb xav yuav ib yam khoom, peb xav ua ib yam dlaab tsi peb ua tsis laib na. Yog peb yuav ua ces Pac-Man has no xwb ces peb ua tsis laib na. Koj tseem tav nco ces mag tua pov tseg xwb, okay. You guys know that Pac-Man could open a portal right here and telepathy with you, or he could teleport himself a copy of somebody, and he will come and talk to you. You know, he will just pop up like right here or anywhere. He could just pop up right here and telepathy with you, okay? You guys know that. Okay, puab muab kuv ua dlig muag ntawd xwb kuv tsis pum na thaum mej invisible no, okay? Tsuas ho kuv siv kuv lub third eye li mus pum visible xwb na. Yog thaum mej invisible ces kuv dlig muag ces kuv tsis pum mej no, okay? But you guys can see it. But ib qho kuv xav paub na, okay, tus dlaab pheej caum kuv sawv dlawg ntshai ntshai na. Yog leej twg na? Is it Pac-Man? Is it Silver? Is it Donald Duck? Is it Thanos, my mom? Okay. Tab sis tus dlaab tus laib es kuv mus, txawm kuv mus tom tab laj mus kev mus wherever, es mej pum no es pheej caum caum kuv na. I can't see them because they're invisible, but you guys can see them. Tus dlaab no saib yog leej twg na? Is it Donald Duck? Superman? Is it the devil? Thanos, my mom? Kuv nam yog Thanos os, okay. Kuv nam yog tus devil, okay. You know, is it Pac-Man? Crypto? Tus dlaab mej ntshai ntshai xwb. Kuv mus qhov twg, kuv mus tab laj mus tom twg los es mej pum kuv na, es pheej caum caum kuv es mej ntshai ntshai na. I wanna know who this mother F is, okay? Tus no tus pheej txhab thaab plaub es Nws pheej has kom mej muab kuv ntaus los yog nyag kuv tej qab los yog nyag kuv tej khoom na, tus dlaab tus laib no, ok. So thov mej qha kuv saib yog tus dlaab tus laib leej twg na, tus no tus sawv dlawg ntshai ntshai heev na. Ok, pheej caum caum kuv na. Hab cov Men in Black police, cov LAPD, Men in Black police no pheej caum caum kuv na, ok. I can't see them 'cause they're invisible, but you guys can see them. Okay, 'cause they blind me, okay? But kuv tham no los kuv xaav qha qhov tshuaj rau saum qhov dlawg paub hab off topic me ntsis los thov mej has zaam lub txim na, okay? But mainly daim video no I'm gonna get on topic. Kuv yuav thaam txug qab telepathy na, okay? No mas qab telepathy no mas puab yeej ntsaws chip txhua tug cov qab, kuv tsi paub tas cov regular qab es puab puas ntsaws chip no na. Npaum kuv paub tas cov kuv cov qab es kuv program es yog qab Superman na, mas puab yeej ntsaws chip taag tug rua cov qab lawm os. Ces yog mej muaj access, ces mej xam maj thaam pem tau nrug tus qab na, mej xam maj telepathy tau nrug tus qab, mej xam maj coach tau tus qab, qha tus qab kom tus qab ua le caag los tau taag zoo le ib yaam le peb sib txuas lug nrug tuab neeg le na, ok. Mas kuv xaav qha qhov tseeb hab qhov tshuaj no rua kuv cov nplawm qab. Ok, cov qab Superman no mas nwg yeej, mej yuav tsum telepathy tau nrug tus qab, thaam pem tau nrug tus qab lawm. Ib yaam mej has lug le kuv has lug no rua tus qab tsi tau. Tab sis mej telepathy communicate na, through telepathy, mas mej sib txuas lug tau na, nrug tus qab, tus qab txuas lug nrug mej los yeej tau na, ok. Ces mej sib txuas lug tau, hab mej xaav qha tus qab kom tus qab ntaus keej keej, ntaus ua txuj yuav swb, ua txuj tsi keej ces ib plag mas ntaus ib lub tuag los tau taag le na, ok. The reason why we have to chip cov qab cov nplawm, cov qab ej qab Superman no mas so you guys could coach them and talk to them, telepathy with them, and you guys could control them and tell them how to fight. You know, when to finish the opponent, when to knock them out, or how to play the game. So you guys could rig the game and play your opponent, and you guys can win the outside bet a lot, okay? No mas cov qab Superman no nwg ib cov qab zaab xwb na, ok. Nwg xaav zaab le caag ua txuj yuav swb yuav tuag keej keej los tau, nwg xaav noj thaum twg los tau, nwg xaav ntaus ib teg mej tuag kag thaum twg los tau le na, ntaus mej xiam qhov twg los tau le na, ok. Hab nwg muaj zug heev na, ok. Nwg xaav ntaus laas sib sib, ntaus laas nyaav nyaav los tau, nwg xaav ua keej keej ua tsi keej los tau le no na, ok. Es qha no rua cov nplawm qab kom mej txhob tsuam tsuam na, ok. Rua qhov in the past, mej muaj cov mej ua tsuam tsuam no ces kuv pum ces kuv paub ne, ok. Thiab thaum mej tuaj yuav qab nrug kuv na, mej tuaj nqa qab nrug kuv, mej tub telepathy nrug tus qab ne, es kuv tub intercept tau, kuv tub paub ne. Ok, no mas usually cov qab yog mej telepathy tau nrug ces yog qab Superman, rua qhov puab yuav tsum ntsaws chip rua huv na, ces tus qab nwg txhaj le yuav transform tau ua Superman na, nwg txhaj yuav activate tau nwg lub Superman power ntaus puab ib teg ua nwg puab tuag kag na. Ok, that's why we gotta chip the bird. And this way you guys could telepathy with the bird and coach the bird and tell the bird what to do. Ok, so kuv xaav mus qha no rua kuv cov nplawm qab kom suav dlawg paub qhov tshuaj. Everybody needs to know the truth. Ok, only I could breed qaib Superman, qaib Ace. Ok, 'cause all the DNA, all the genes been corrupted and locked. Ok, le kuv has mej na, es mej chim chim mej tsi zoo sab rua kuv na. Mej yeej paub mej tus kheej na, yog mej tau tus qab ej no, yog vim caag mej tso cov me nyuam tsi khej kauj los mej tau cov average bird xwb mas ntaus noj pizza hoo npias xwb mas. Yog mej tso tsi tau tus qab ej zoo le ntaus le leej txiv mas, hab mej tso tau qab ntseej qab khib nyiab xwb. Ok, that's the reason why. Because they lock the DNA, the genes. So when you breed the bird, it's gonna kick out junk quality, foster farm quality. Ok, that's why it doesn't repeat anymore. Le kuv pheej has mej, mej tsum ntsoov Moob lug lug, nplooj yoog kaav, noob yoog tsaav. Daim nplooj no mas nwg yuav tsum yoog le tus kaav le os. Lub txiv ntoo yeej poob tsi dleb ntawm tsob ntoo le na, lub txiv ntoo nwg poob no xwb, nwg tsi poob puag tom tej no le na. You know, this means that the offspring is not too far off from the parent. Okay, but why when we breed the bird, it's not like that? We have an ace quality bird, a Superman bird, but we breed out junk. Qab tau noj xwb na. Okay? Because the gene has been corrupted, the DNA has been locked. So when the bird mate, the sperm doesn't kick out those estrogen, okay? Qha ntawd rau mej paub qhov tsuj no, okay? So yog thaum mej paub qhov tsuj no kuv twb tsis xav yug qab lawm na. If I'm in your shoes, and my goal, my mission is to bring out a lot of good quality and make a good business and sell ace bird, ces kuv twb tsis xav yug qab lawm na, kuv twb tsis xav tu qab lawm na. Because that ain't gonna happen. The reason why certain people have those because they have access. They are in the qab cartel or they are in the Tesla family, Tang family, Tasula family. Or they're related to me somehow. Okay, that's how puab has tau cov qab ej qab Superman lug ntawm kuv xwb na. Okay, xav qha no rau mej paub no, okay. Zoo ib yam li thov mej cov brother qab zam txim thiab cov ib yam li mej nrov nrov mej tau qab li no, ib yam li qab Sawv Daas, qab Pov Vaj PV, qab Mac li, Foom Yaj, Jesse Yaj, White Dragon, puab cov no o Tony G, Chico, you know, Ocean ICU, puab cov no, they are in the qab cartel or they are related to me or in my family. Okay, that's how puab tau cov qab ej no xwb. Okay, everybody needs to know the truth, okay? And kom mej txhob tu sab hab, mej tsis laib qab zoo qab ej qab Superman los txhob tu sab hab. Mej tsum nyag, mej xav tau mej tsum nyag kev nqa mej tus qab ej qab tuaj, mej tus qab tuaj kuv tus mej nyam nyam na. Mej txhob nqa no ntau tuaj ntsis puab muab nyag hab. Hab mej tsum npaj mej cov army kom txaus na, okay? Es ntawm qab telepathy ces kuv tham li ntawd xwb kom mej ho paub qhov tsuj. Okay, mej saib tus no nws act li nkaus nws yuav tuag ne, qab zaab xwb. Cov no, okay, nws txawj txawj zaab no. Okay, mej saib nws yuav tuag li no na. Okay, tab sis mej saib kuv muab nws tshua, nws cus plaws xwb na, nws twb tsis mob li na. See, nws ua li nkaus nws yuav tuag rau hauv xwb na. But anyways, okay, brother qab mej tsis nyob rau hauv cov qab cartel, mej tsis txheeb tsis ze kuv li, mej tsis li ntawd no, okay. Yog mej yuav xav tau qab ej qab Superman ces mej yuav tsum paub kuv cov brother los, mej yuav tsum txheeb kuv los kuv family. Ces ntxiv xwm puab ha nyag ntawm kuv cov qab li tuaj muab rau mej xwb na, okay. Yog mej tsis paub kuv cov brother, mej tsis paub kuv family, mej tsis yog tsev neeg Tesla, mej tsis paub, uas mej txawm paub kuv los mej tuaj nqa tsis laib rau qhov ntawd no hab Tswv Xya hab Zaaj Tsu hab puab cov laib no tsis kam mej tuaj nqa qab rau kuv na. Unless you guys get special permission, okay. Yog mej tsis laib special permission, mej tib tauj tsis laib kuv ib zag li na, okay. So qha no rau mej paub kom mej txhob tu sab, yog mej yuav xav tau qab ej los nqa mej tom qab tuaj kuv program xwb na, okay. Zoo ib yam li, you know, hnub kuv taug kev ntawm Chestnut hab Tulare, kuv pum ib co qab dlawb dlawb na, es cov qab Shamu qab Meskas no kuv coj muab kov na, es kuv muab pov ntawm nej txiv npas yoj, hnub puav xwb es mej twb tau ib co qab, cov qab ej qab Superman dlawb no hab ne, okay. So mej xav tau qab zoo ces txhob ua lub ruam ruam xwb mas, okay. Es yog txhais tus kuv pum mej tos yaag cev yaag ncua zoo sij hawm es kuv mam li mus kov mej tus qab rau mej xwb na, okay. Yeah, I could use my eye to shoot infrared laser at it, thermal laser at it, and to program, but Donald Duck hab Pac-Man puab muab force field thaiv na. So I can't do that. Okay, so I gotta like touch it, okay. Lub pob tawb no transformer zoo ib yam kuv kov kag no xwb na, ces kuv upload kuv cov program na, ces teg nws ua ib tug Superman transformer na. Yog tus qab kuv kov kag no xwb ces nws automatic ua tus qab Superman na, okay, qab ej na, okay. So xav nram qab telepathy ces kuv xav tham hab qha no rau mej paub, okay. How the game's been rigged and they have a chip, so they could transform or activate the Superman power, or the owner can coach the bird to play however it is to ua kom mej, muab mej rig, okay. Cov qab Superman no mej los los puab tsis tuag los, mej ntaus puab tuag los ib plag puab rov qab caj los, mej ntaus puab xiam los ib plag puab rov qab recover los. Me nyuam puab ntaus tuag kawg xwb, ib pliag puab rov qaab sawv lug lawm. Me nyuam muab tua noj muab vum muab haus sav sav rhu plaab rhu nyuv taag los ib pliag nwg rov qaab khu tau nwg tus kheej le ib yaam mej pum Wolverine, X-Men na, Deadpool na, es nwg rov qaab regenerate, es rov qaab zoo li Pennywise na, mej muab tua tuag lawm ib pliag rov qaab caj qub lawm, ok. Zoo ib yaam li kuv ne, mej muab kuv tua tuag lawm ib pliag kuv rov qaab caj lug lawm, ok. Qha no rau mej paub, ok. That power is called accelerate healing factor, ok. Zoo li Wolverine hab Deadpool cov power na, ok, where you can automatically heal yourself, ok. Thaam qha no rau mej paub xwb, kuv twb reach 31 nas this ces ua li ntawd na, ok. Es peb mam sib ntsib dua lawm kaj seb. Es kuv xaav kuv qha no mas kuv ua video mas kuv xaav kom peb txawj peb ntse peb vam meej, peb paub qhov tseeb no na, ok. Es txawm kuv has chob chob has mob mob has qhov twg tsiv tsiv cov cov raug leej twg los thov mej has zaam lub txim hab, ok. Rau qhov kuv yog mej txiv xwb na, ok. Hab mej ua tsis yog lawm kuv txhad li has mej no, ok. Hab kuv xaav kom lub nplaj teb txhua tug mej paub qhov tseeb no, ok. Es peb txhad yuav vam meej, peb txhad yuav khu tau peb yav teeb meem, peb txhad raug cov laib cov dlaab los muab peb fraud, muab peb control, muab peb play no, ok. Es nyob zoo. Hopefully the tape doesn't take too long and when I get my God power back, my Superman power back, ok, kuv mam li muab kev thaj yeeb vam meej rua kuv cov brother qab hab peb tsoom Moob sawv dlawg na, ok. Es nyob zoo mej sawv dlawg, don't be hot head, stay cool, ok.